Witam serdecznie. Aleksander Wojtysiak. Między światami. Wyjazd z Norwegii. Zapraszam na vlog. I szybki teleport. Godzina 5:49. O 6 planowany wyjazd. How are you, my love? Wifey, are you fine? Wifey. Ernest nie lubi tak wcześnie wstawać. Your coffee. Your coffee, my love. Okay. No, thank you. We can do it for you. It's so much here. So smelly from the car and you left it. Oh my goodness. Dobra, jesteśmy gotowi. Paszporty są, telefony są, najważniejsze. Bilety są na telefonach. Sandals, Your sandals is in the gangen. can you bring it? I, Put that in the Philippines. why it's not packed in the luggage? No, really, it should be. Oh. Because I used that one. O, o, zostawiła żona swoje sandały. I już jesteśmy. Stoi multivan, pożegnaliśmy się raz Bjornem i z Krystyną. A teraz idziemy na pociąg, który zawiezie nas bezpośrednio na lotnisko. Chris z Buczojem lecą dzisiaj. Lecą... Co mam dzisiaj? We wtorek. Lecą tym samym samolotem, znaczy chodzi mi o Thai Airways do Bangkoku. To samo połączenie, tylko nie lecą dzisiaj, a my mamy... Jedziemy na lotnisko i z lotniska mamy bus, który zawiezie nas do hotelu, bo mamy lot jutro. Był tańszy bilet. Więc jedziemy na lotnisko, wsiadamy w busa, jedziemy do hotelu i jutro... Can you check? Oh, sorry. This train will depart from track 2. We repeat, the R13 service to Wycieczka jest już w pociągu. Bear. Godzinka i jesteśmy na lotnisku w Gare de Moen. No, Ernest mi zostawia w pociągu, nie sprawdzali biletu. A tutaj trzeba się skanować w wyjściu. I Chris zostaje. Wow. Rozwiązano tą zagadkę. Nagkuha Jedziemy. sana kayo ng ganito. Sa taas, meron naman. O, Lagay mo kaya mo na yan dito. kierowca zawodowy. Ganyan. Mas madali. I cannot see. Sa'yo. Chłopcy na samolot, a my do kawiarni na razie. Poczekamy sobie na naszą dobę hotelową, bo zaczyna się od 15, jak się nie mylę, a jest dopiero godzina No, hindi ako marunong. pół do 11. O, chodzą po dachu. Oh, so one is walking on the roof. Bad sign. Pray, pray. Oh, gala kayo dun. Sabihan na si Ate Tin. Bye-bye. Where are we going, boss? We cannot go there. Or should we follow them? No i poszła.
order ko, no. Boss, not working the online na ano. Maybe go to counter, boss. Boss, maybe take this, boss. You cannot get a trolley Yeah. somewhere? Okay, You boss. need to carry that all the time? Boss. What's up? Right. What is it? Ernestine said go check on them because they are lost in time. Pipila na lang tayo. A to, przepraszam, na lotnisku co to ma symbolizować? Co to jest? Rzeźba upamiętniająca zbiorową psychozę? Koronodororo? No co to jest? No pierwsze skojarzenie. Jak ludzie się bali podróżować i brali zastrzyki. A my nie braliśmy i tak latamy. I w zdrowiu. A, o tym zapomniałem wam powiedzieć we wcześniejszym vlogu, jak robię podsumowanie. Przebadaliśmy się z Ernestine. O, coś na kamerze jest. Czy teraz lepiej? Przebadaliśmy się z Ernestine, byliśmy u lekarza pierwszego kontaktu, tak zwany fast leg jak w Norwegii. Krew, takie tam sprawy podstawowe. No i generalnie u Ernestine wyszły tylko niedobory żelaza, no ale to jest bardzo łatwo uzupełnić. A u mnie wszystkie badania, wątroba, nerki, wszystkie hormony, ideolo, jak 20-latek. Także jesteśmy bardzo zadowoleni z tego faktu. Jedyne co na Filipinach trzeba zrobić, to ewentualnie odwiedzić dentystę, pousuwać sobie kamień zębu, zrobić przegląd. Też żadnych wielkich remontów nie będzie. Jeżeli chodzi o paszczę, jamę ustną. No ale lecimy na Filipiny. Sprawdzeni, zdrowi i nie ma się czym martwić, jeżeli chodzi o to. No także to jest rzecz na pewno bardzo pozytywna. Pani sobie poszła do toalety. Nasza tutaj łazienka na lotnisku, zawsze do niej jakoś trafiamy. Wszystkie drogi prowadzą do tej toalety. Ale zaraz sobie gdzieś przysiądziemy. Wypiję może jakąś kawkę. Wrzucę dla was film, który edytowałem jeszcze dzisiaj rano, ten właśnie z tej podróży samochodem, te ostatnie dni w Norwegii. Wczoraj skończyłem sprzątanie, pakowanie z Ernestine i edycję tego filmu dla was o 1:00 w nocy. A o 4:00 wstawaliśmy dzisiaj, żeby wyjechać tutaj na lotnisko do Oslo. No, także za chwilę sobie wyciągnę laptopa i będziecie widzieli ten film, który będzie gotowy do opublikowania. Za jakiś czas do was wrócę. Wysłałem zbiorne z naszymi tablicami od golfa, ale zamknięty urząd Statens-Vegvesenet. Urząd ruchu drogowego? No tak byśmy to nazwali. Tam gdzie się w Polsce tablice wyrabia. No ale podobno da się zrobić przez internet, także spróbuję zrobić przez internet, jak dojdziemy do hotelu. A teraz jesteśmy już w drodze do hotelu. Ernest stwierdziła, że nie siedzimy na lotnisku, tylko jedziemy sobie do hotelu i poczekamy w lobby hotelowym, jeżeli nie będzie jeszcze zwolnionego dla nas pokoju. Co powiesz, moja piękna żono? Nie. Nie? Babe, stop it. It's our bus. Shuttle bus. 80 kroner. No one is here. Tak, 80. Just us. 80 koron ten bus kosztuje z lotniska do hotelu. I z powrotem też nas to przywiezie już na lot bezpośrednio. Like our hotel. Jesteśmy pod naszym noclegiem. My bag. Look how strong he is. Wow. Very strong guy. Okay, go inside. This is our hotel. Right here.
musimy trochę poczekać na nasz check-in. Jesteśmy 4 godziny za wcześnie. Panienka, co tam? Kolka z chipsami, panienka. Co powiesz? Moja piękna żona, co powiesz? I'll show them what I'm eating junk foods. We're killing the time with my brandy boy. It's a shitty weather outside. Raptem ile? Maj, czerwiec, lipiec, sierpień, wrzesień, październik, listopad. A tyle odsłon mojego wyglądu mieliście okazję obserwować. Na początku eksperyment z brodą, jak się nie goliłem od czasu wyjazdu z Filipin. Wyglądałem jak Amish, ta broda rosła nieładna. Może jeszcze kiedyś urośnie ładniejsza, pełna, taka gęsta. Nie ten czas, nieładnie to wyglądało. Zaczęło irytować moją żonę, także broda poszła. No a potem doszedłem do wniosku, że nie ścinam włosów. Jeszcze niedawno Ernestia robiła mi fejdy w domu. Też z poradniku na YouTubie, moją maszynką do golenia normalnie robiła mi fejda. Włosów nie miałem, żeby was nie skłamać. Na pewno jak się poznałem z Ernestin, to już wtedy zacząłem się na krótko obcinać. I tak jak wspominałem w wcześniejszych filmach, tak sobie pomyślałem, że w sumie może to ostatni czas, okres w życiu, kiedy mogę sobie włosy zapuścić, może potem wyjdą jakieś zakola, może nie wiem, coś się z nimi stanie. Niech sobie rosną na razie, a jak już rosły, to kiedyś za dzieciaka eksperymentowało się wszyscy na tych rzeczach, nosili kolory. Cała nasza trójka, ja, brat i tata na wakacje, wszyscy na blok pofarbowani. W szkole jeszcze wtedy takie były czasy, że tak dziwnie na to patrzyli nauczyciele. Ale tak było, no. Na blond, jakiś tam gołębi popiół i tak dalej. Tak jak mi te włosy urosły, to wtedy widzieliście. A tu jakaś farba, najpierw blond jakiś, potem spróbowaliśmy na szare, ale to szare to już było takie dziwne. A teraz przedwczoraj cały dzień jechali, byliśmy w jeździe, w podróży. A przedwczoraj siadło takie coś. W tym wcześniejszym filmie z drogi opowiadałem wam o tym, jak dobrym kierowcą jest Ernestin. I tutaj zrobię taką małą pauzę. Będę się wypowiadał w tle, ale wstawiam wam inny film, który dowodzi po prostu tego, jak te norweskie góry, to miejsce, w którym żyliśmy, jest po prostu zdradliwe przy takiej pogodzie. No bo cała ta komuna, całe to Vinie, Åmot, tam mieszka około 4000 ludzi, więc nie jest to jakaś duża społeczność, a z tym się wiąże, że to nie jest miasto, że co chwilę jeździ jakiś pług, sypie jakimś kamieniem czy solą. No i jak widzicie na tym filmie, który teraz oglądacie, no to jednego pana mocno powiozło. Jechałem do pracy w ostatni dzień w sobotę do nas na żwirownię i widzę, że leży cysterna w rowie. Wracaliśmy z pracy po 6 godzinach pracy i tak jak widzicie, 2 wikingi to te holowniki wielkie, ciężkie, próbowały go wyciągać. No i walczyli, cały czas walczyli, jak wracaliśmy z pracy. Także naprawdę mam zdolną żonę. Śmieję się do niej, że jakby się wcześniej za prawo jazdy wzięła, jakby wcześniej poczuła bakcyla, bo poczuła bakcyla strasznego do samochodów. Już tęskni za swoim samochodzikiem. Już się rozgląda za innym. I tak szybko opanowała jazdę w naprawdę ciężkich warunkach. Chociaż nie da się ukryć, też bardzo pomogły te opony na kolcach. Bo jak spadł pierwszy śnieg, pierwszy lód, mieliśmy opony zimowe normalnie w zestawie do samochodu, bo zawsze jak się kupuje w Norwegii samochód, to muszą być opony letnie i zimowe. Ale to były zwykłe, płaskie opony zimowe. I mówiła, że no niekomfortowo się czuje, że traci przyczepność, że wyświetla się jej na desce. No i znalazłem tanio. Faktem są na Feldze od Audi, bo one były na Audi A6 te koła, jak pojechaliśmy je odebrać. Kawał drogi musimy po nie jechać.
Ale zapłaciliśmy za nie dosłownie grosze. 1700 koron. Nie wiem, ile to będzie. Wezmę sobie telefon i przeliczę to szybko. 1700 koron, ile to jest na złotówki? Na reklamy. 600 zł. 600 zł za 4 opony na Feldze od Audi. A te opony są jak nowe. Jak je kupowałem, to było już ciemno, nie mierzyłem bieżnika, ale dopiero jak je zacząłem montować, zmierzyłem bieżnik. To nówki są. Tam głębokość jest powyżej centymetra, jak sprawdzałem, a nowe opony mają taką głębokość. Jak spadł pierwszy taki nieprzyjemny śnieg, Ernest jeszcze spała, wziąłem sobie to auto na przejażdżkę, pojechałem na parking do Rowland, próbowałem wprowadzić ten samochód w poślizg. No, trzymał się niesamowicie po prostu. Zastanawiam się, jak ja sobie dawałem radę, kiedyś byłem Audi A4 zakopanym na zwykłych oponach. Jak tutaj A6 jeździliśmy na snowboard z Ernestim do Oslo czy do Kongsberga i pod te wzniesienia pod góry podjeżdżaliśmy na zwykłych oponach. Jaki to jest naprawdę komfort jazdy na kolcach. A facet sprzedawał te kolce tak tanio, no bo tam u niego bliżej wody, bliżej fiordu i nie ma takiej zimy po prostu jak u nas w górach, bo też to widzieliście. U nas w górach minus 18 stopni, śnieg już leży, a we Fredrikstad, mieście, w którym się poznaliśmy, w którym żyliśmy, w którym mieliśmy dom, 8 stopni, 0 śladów śniegu, bo tam śniegu to jest przez 2 tygodnie w roku. Byliśmy też zobaczyć nasz stary dom, który sprzedaliśmy tej kobiecie. No, doprowadziła go do takiej, nie można powiedzieć, że ruiny, bo nie zniszczyła go, nie zdewastowała, no ale taki syf zrobiła dookoła. Śmiałem się do Rensni, że wartość wszystkich nieruchomości dookoła na ulicy po prostu zmalała, tak jak my podnieśliśmy wartość, było ładnie, schludnie, wszystko posprzątane czyściutko na zewnątrz. Każdy po prostu, kto chciałby kupić dom naprzeciwko, nie miałby problemu z tym, żeby patrzeć na to, co widzi u sąsiada po drugiej stronie. A to, co ona zrobiła, taki śmietnik i graciarnię, że serce pęka. Najbardziej szkoda mi ogrodu, bo w ogrodzie zaczęła budować jakąś nową strukturę i ogrodu już nie ma. A był to jedyny dom z ogrodem, z kawałkiem trawy, gdzie można sobie było postawić basen i sobie w lato normalnie w ciszy, w spokoju wychillować. Już tego nie ma w naszym domu. Trudno, takie widocznie miał ten budynek przeznaczenie, żeby posłużyć nam chwilę. Obdarzyliśmy go miłością na swój sposób, wyremontowaliśmy. Był dużo lepszym miejscem, niż jak go kupiliśmy. A teraz nie jestem do końca przekonany, czy w środku zrobiła cokolwiek, czy nie zdewastowała tego, co w środku po prostu my zostawiliśmy. Mieliśmy też przed wyjazdem 2 tygodnie temu, bo Max pojechał do Polski teraz i Max wraca dopiero 5, więc nie było Maxa teraz na koniec naszego mechanika, na koniec naszego pobytu w Norwegii. Więc zaplanowaliśmy sobie spotkanie firmowe w biurze, zakrapiane alkoholem, cała ekipa, Chris, Buczo, Asbjorn, ja i Max, żeby podsumować się sezon. Asbjorn generalnie jest bardzo zadowolony z tego, jak sezon się cały poukładał. Ten garaż, który widzieliście z tym dachem, to ten drugi garaż jeszcze na początku tego sezonu, chyba to było w którymś vlogu, przenosiliśmy z miejsca na miejsce, układaliśmy go tam po prostu niezłożonego. Pytałem Asbjorna, na kiedy to jest pomysł, żeby to zrobić, mówi, że może przyszły rok. No ale tak przycisnęliśmy z robotą, mimo że chłopaki przyjechali późno, bo zaczęliśmy pracę de facto na początku sierpnia, przylecieli pod koniec lipca, 25 bodajże. A zrobiliśmy wszystko, co mogliśmy, jeżeli chodzi o prywatnych klientów, to na czym firma zarabia. No i ewentualnie jakby przylecieli w normalnym terminie, no to jeszcze myślę, że miesiąc, 1,5 miesiąca pracy byśmy mieli, ale to już była praca dla firmy, to znaczy mam na myśli, że bezpośrednio dla Asbjorna, gdzie Asbjorn na tym nie zarabia, tak jak są prywatni klienci, którzy płacą mu za wykonanie pracy, tylko z firmowego konta płaci nam za wykonanie jakiejś pracy, tak jak zbudowanie tego garażu, z tego dachu. Można było to robić dalej, kończyć. Most obok Asbjorna trzeba wzmocnić, trzeba go nadlać betonem, obszalować, to też jest praca na przyszły rok. Także jeszcze byłoby, myślę, że z 1,5 miesiąca pracy spokojnie. No ale to może poczekać do przyszłego roku. Najważniejsze jest to, że wszyscy klienci, którzy czekali, mają pokończone projekty,
Sezon jest bardzo udany, Asbjorn był bardzo zadowolony. A w przyszłym roku zrobię jeszcze większy rozpierdol. Mam bardzo dużo planów na przyszły rok, jak jeszcze Asbjornowi pomóc. Powstanie nowy kanał na YouTubie, typowo firmowy, gdzie pomogę Asbjornowi, bo Asbjorn nie jest najlepszy w internety. Przejdziemy się po prostu po naszej żwirowni, po naszym placu. Asbjorn krok po kroku wytłumaczy, jaka jest nasza przewaga na rynku, że on to robi wszystko sam, że ma na to pomysł, że ziemia, którą robi, którą miesza pod tą trawę, jest sprawdzana laboratoryjnie, że przechodzi wszystkie testy, atesty i tak dalej. Certyfikaty, że wszystko co jest robione zgodnie z naturą, nie uszkadzając środowiska. Bo tak samo wody gruntowe dookoła naszej żwirowni też jeżdżą do laboratorium, sprawdzają czy Asbjorn nie zanieczyszcza środowiska. Mam plan, że w przyszłym roku zmienić całkowicie profil klienta dla firmy, uderzyć z reklamą dużo mocniej w internecie, żeby sfokusować się na kliencie norweskim, który jest bogaty, który zapłaci więcej za to, żeby była robota dobrze wykonana, no i za to, żeby było widać, że jest różnica. A różnicę już po tym jednym sezonie widzę po prostu, jak widzę dachy, które Asbjorn robił z Maxem rok, 2 lata, 5 lat temu, które są zielone, stoi tych kabin na Holtardalen obok nas, obok Rauland, nie wiem, z 1000, to stojąc na dachu jednej z kabin, mogę palcem wskazać z dużym prawdopodobieństwem 80% sukcesu, że to są dachy Asbjorna, bo czasem się zdarza, że jakiś ładny dach zielony, który Asbjorn nie robił, ale to są naprawdę bardzo rzadkie przypadki. Także planów na przyszły rok mam sporo, już o niektórych rozmawiałem ze Asbjornem i zobaczymy, co przyniesie przyszły rok. A jeszcze w sobotę, teraz, w ostatnią sobotę mieliśmy takie spotkanie już bez Maxa w domu Asbjorna. Też się po pracy w sobotę chłopaki chcieli napić z Asbjornem, napiliśmy się Jägermeistera. I też mnie taka myśl naszła. Pijacka myśl, ale miało to dużo sensu. Tam nie było picia na umór, ale jak ten sezon się skończył, jak już w sobotę tak sobie po pracy właśnie usiedliśmy przy Jägermeisterze, dziewczyny ubierały choinkę u Asbjorna w domu. Takie dziwne uczucie, bardzo satysfakcjonujące, ale dziwne uczucie, że kończysz ten sezon, wiesz, że wszystko zostało zrobione, co miało być do zrobienia. Ja mam jakieś takie swoje natręctwa w głowie, że często myślę o pracy, często myślę o tym, co mogłem zrobić lepiej, co zrobiłem źle. I na ten moment śpię spokojnie, nic nie zakrząta mi głowy, że coś gdzieś mogło być zrobione lepiej, że coś gdzieś zostało niedokończone, źle zrobione. Bardzo taki satysfakcjonujący moment. A potem jak ze Asbjornem, jak już Chris i Bucze pojechali do domu, zostaliśmy sobie sami w czwórkę z Krystyną, ze Asbjornem. Zaczęliśmy rozmawiać trochę tak głębiej o życiu, o tych wszystkich nieoczekiwanych okolicznościach losu, zbiegach okoliczności i tak dalej. Jakby ktoś kiedyś, jak miałem 18 lat, powiedział mi, że tak się moje życie potoczy. Zaczynałem w budowlance. Jest to ciężka praca, męcząca. Zmieniłem tą pracę, przyszedłem sobie na magazyn, na wózkach widłowych trochę pojeździłem w Rossmanie. Byłem w Holandii na wózkach widłowych. Pracowałem w sprzedaży, na słuchawce, w banku, na słuchawce, jak i bezpośrednio w placówce bankowej. W banku zarabiałem najwięcej i najlżejsza praca. No ale w banku miałem wyrzuty sumienia, że nabijam ludzi w butelkę tylko po to, żeby mieć jakiś procent z kredytu. I nie chciałbym tego robić całe życie. I wróciłem do tej budowlanki. Wychodząc z założenia, że jak umiesz trzymać młotek, zbudować dom, to gdziekolwiek cię życie nie poniesie, to znajdziesz sobie po prostu pracę i godziwe zarobki. No i po latach wyszło po prostu na moje. Jestem zadowolony z tej drogi życiowej, którą obrałem. Tylko ważne jest to, żeby cały czas się rozwijać. A dzisiaj internet daje takie możliwości, że Asbjorn de facto może mi wysłać na cokolwiek. Nigdy w życiu tego nie robiłem. On nie ma o tym pojęcia. A ja siedząc sobie godzinkę przy internecie, mam temat opanowany, obcykany od A do Z i już wiem co, jak, po co i dlaczego.
Bardzo urosłem jako stolarz, jako budowlaniec przez ten sezon u Asbjorna. Bo też nigdy w życiu nie musiałem być tak samodzielny. Nie no, musiałem, jak swoje jakieś roboty robiłem, ale to były małe projekty, tak jak we Fredrikstad. A tutaj u Asbjorna, tak jak mówiłem wam, praca często ograniczała się do tego, że Asbjorn ma kontakt od klienta mailowy. Ja jadę na miejsce, ja sprawdzam co zrobić, ja liczę materiał, ja za to odpowiadam, ja biorę całą odpowiedzialność za siebie, za chłopaków, za wszystko. Tak mi prowadził de facto swoją firmę. Ja rozwiązuję problemy często, jak klient dzwonił z jakimś problemem, który był nietypowy. Ja znajdowałem przyczynę. Były dwie takie prace, gdzie niełatwo było znaleźć przyczynę. Mylił się zarówno Asbjorn, jak i klient. Jeden jak cała chyta zaczęła zapadać, a oni chcieli regulować wysokość tarasu, podpinać filary, bo że woda z tarasu leci na ścianę do domu. A ja doszedłem do tego, że tu dom się po prostu zapada i że trzeba wzmocnić fundamenty i zrobiliśmy to. Inna praca leciało, klientowi cały czas zaciekało, po wiatrownicy woda kapała z jakiegoś powodu. Klient miał swój pomysł, Asbjorn miał na to swój pomysł, ja posprawdzałem wszystko, też się okazało, że taras usiadł. I cały taras podnosiłem z balkonem. I wiem, że też jest teraz zrobione dobrze. Dało się to zrobić inaczej, przekręcić rynnę całą wyżej. Ale to nie rozwiązałoby problemu w ten sposób, bo jeżeli on dalej by siadał, to za chwilę znowu by to wróciło za rok czy za dwa. Naprawdę nie zbadane są wyroki boskie i gdzie cię życie poniesie i co ci życie przygotuje. Ale jestem bardzo usatysfakcjonowany z tego, jak wszystko się po prostu zaczęło układać i w którym kierunku to idzie. Pracuję dużo, nie czuję, żebym pracował tak ciężko. Pracuję za godziwe pieniądze. Za chwilę, jutro lecę do swojej ziemi obiecanej, jak Remont kiedyś pisał o Łodzi. Na długie wakacje. Mam tam jeszcze do pokończenia rzeczy przecież, ale to robię dla siebie, to sprawia dodatkową satysfakcję. Tak jak mówię, tak długo jak zdrowie dopisuję, tak długo będę cisnął z pracą, z projektami swoimi na Filipinach. Ale przyjdzie taki moment i mam nadzieję, że wcale nie tak długo. Bo ja nie godzę się na to, żeby pracować do emerytury. Ja chcę skończyć swoją karierę zawodową dużo szybciej. A jak potem będę chciał coś, to będę robił. Jak nie będę chciał, to nie będę musiał. Po prostu nic mnie nie zmusi, bo będziemy zabezpieczeni finansowo z żoną. Jeszcze trochę, jeszcze kilka lat. I wszystko się wyklaruje. A w międzyczasie Ernestine też zdalnie zaczęła rozwijać pewien biznes na Filipinach. O tym nie będę wam na razie mówił, bo już miała jakieś tam perturbacje, już zdobyła jakieś doświadczenie. Jakby jedna możliwość jej upadła, chociaż żarło, ale dzięki temu doświadczeniu zaczęła robić to samo, tylko trochę inaczej, na innych warunkach. Niech się realizuje moja żona, a ja pokończę to co muszę pokończyć, bo ja na razie się nie skupiam typowo w myśleniu na biznesach na Filipinach, bo na razie trzeba pokończyć te domki do wynajęcia, z tego już będzie dochód, a potem można się skupić na jakichś innych rzeczach bardziej. Nie można ciągnąć zbyt wielu srok za ogon naraz. Małą łyżeczką, powolutku. Chociaż u mnie dziwnie to brzmi powolutku, bo naprawdę daliśmy mocno do pieca, zarówno ja jak Ernestine przez pobyt tutaj w Norwegii, jeżeli chodzi o ilość pracy, o ilość godzin. No ale wiemy po co i dlaczego. Bo Ernestine tak samo jak ja wychodzi z założenia, że nie będziemy pracowali w wieku 60 lat. Trzeba po prostu to rozwiązać inaczej, na swoich zasadach, na swoich regułach. Wyjść z tego całego systemu, osrać go za przeproszeniem, kupić w przyszłości, może w przyszłym roku, może za 2 lata jeszcze większy kawał ziemi, gdzie będzie można zrobić swoją farmę, warzywka, owoce, być samowystarczalnym. Jak tylko coś będzie złego się działo na świecie, wprowadzą jakieś lockdowny, zamknięcia,
ja też wprowadzę lockdown. Zamknę swoją bramę i nasza ziemia nas i wykarmi, i da spokój. I nie będziemy musieli oglądać żadnej telewizji, czytać internetu, tych wszystkich głupich wiadomości, które tylko sieją strach. I żyć tak, jak będziemy chcieli żyć na swoich warunkach. Spokojnie. Odpoczywać. Nie zawsze w życiu było kolorowo. Ale efekt tego wszystkiego, całej tej drogi na razie jest tak satysfakcjonujący. Nie wiem, co będzie dalej przecież. Nikt tego nie wie. Ale jestem bardzo szczęśliwy. To szczególnie informacja do mojej mamy, taty, babci, cioci, całej rodziny, która śledzi te nasze postępy, ten nasz mini serial. I to by było na tyle, myślę, na dzisiaj. Albo pokażę wam jeszcze pokój potem i się pożegnamy potem. A następny vlog już będzie bezpośrednio z całej podróży. Tylko w drugą stronę, bo już w jedną stronę podróż wzięliście. Może mamy odkrycie roku. Padła mi bateria. Ale obok hotelu, z którego korzystamy drugi rok z rzędu, znaleźliśmy w Google indyjską restaurację, która ma bardzo dobre oceny i bardzo tanio, wiecie. Jedzenie na lotnisku czy jedzenie w hotelu, no to nie jest najlepsza opcja. Tutaj jest śniadanie wliczone w cenę, to spoko, ale obiad w cenę wliczony nie jest. Padła mi bateria. Szedłem do tej restauracji 5 minut z buta, ale tam piździ na zewnątrz. How are you, my businesswoman? Gigu Tomka? Hungry. Hungry? You're drunk. My wife when is hungry. He's drinking She's beer. getting hungry. Tak, wypiłem piwo czekając w lobby hotelowym. What is it? 2 piwa. Are we here? Are we stop? It's not working. Stop only to lean. Are you ready? Mm. We're here. And this side for guests, for housekeepers. I did podcast. Reading. Go. 2102. 21. What's the number? 2102. Kto wymyślił te progi? No co? Wymogi przeciwpożarowe, tak myślę. All the way to the end, seems like. Uprawniony pokój. Uprawnione jedzenie. Upragniony nocleg. Wstaliśmy dzisiaj o 4:00. Skończyliśmy się pakować o 1:00. Yeah, it's a huge building, baby, from outside. But it's not so much occupied this time. Wszystkie walizki przeważyłem rano na wadze ze sobą. Łatwo się liczy, bo u mnie 90 okrągłe rano było. Mamy jakieś... Mamy jakieś 6 kilo zapasu. Pierwszy raz jedziemy bez stresu. Też będzie trzeba się przekładać w walizkach. No ale to też w związku z tym, że dużo ciuchów zimowych
Wszystko co grube, kurtki puchowe, wszystko zostało. Łazbiorna. Dobrze, będziemy się brali za papu, za jedzonko. Ale zobaczymy jeszcze. W knajpie padła mi bateria. The battery was dead when I was there in the place in the restaurant. But it was already smelling so good from the kitchen. 520 koron za dwie takie porcje. Rewelacyjna cena. I już czuję, że będzie dobrze, bo pachnie tak jak powinien pachnieć kurczak biryani. No ale nic, bierzemy się za jedzenie. Dobra, już pojedzone. Kończymy ten vlog na dzisiaj. Także następny vlog to już nie będziemy się żegnać. Aleksander Wojciech między światami, życie w Norwegii, bo tylko gdzieś już będziemy w tranzycie, w całym tym procesie przejściowym. Dziękuję Wam za oglądanie, za subskrypcję, za lajki, za komentarze. Pozdrawiam serdecznie. Aleksander Wojtysiak. Na razie.